Komið í sæl, það snjóvar. Það að koma til okkar drottning í orðsins fyrstu merkingu. Sunddrottning í mikla Ragnheiður Runólfsdóttir frá Akranesi, búsett á Akureyri, þjálfar unga sundmenn hér og kennir í skólum. Þannig að það ýmislegt að gerast hjá henni og hún ætlar að koma. Og ég veit að hún að koma hérna inn í hríðinni. Jæja, þá erum við komin og sest niður. Ragnheiður Runólfsdóttir, sunddrottning, ég kallaði þig ekki annað. Vertu velkomin. Takk fyrir það. Ertu búin að fara í sund í morgun? Já, sjálfsög, eins og alla aðra daga. Ferðu í sund á hverjum degi? Já, mér finnst bara dagurinn ófullkominn ef ég fer ekki sund. Og hvað syndurðu mikið? Hvað gerirðu þegar þú ferðu í sund? Já, ég stundum fer ég bara í pottinn og spjalla. Já. Ég á það alveg til. En stundum fer ég og syndi og þá syndi ég svona 3-4 kílómetra. 3-4 kílómetra? Eftir hvað ég hef mikið tíma. Og hvað eru það margar ferðir? Kílómetrin hvað? Það er 40 ferðir einu kílómetr. Og reiknaði nú. En, sko, allt í lagi, 3-4 kílómetra, þetta er náttúrulega bara eins og menn taka, sko, er í átaki og fara í göngutúra. Já, sem er, já. Hvernig sund syndir þau þegar þú ert í svona? Ég syndi bara öll sund og sundi ekki tækni og sundi bara höndum, bara fótarum og blanda þessu, það verður mjög fjölbreytt. Þannig að þetta annars er... Annars verð ég leið. Já, þetta er í rauninni æming hjá því, þú eru fyrir sund. Já, ég tek alltaf sundæðingar ef ég fer hún í þáleg, ef ég fer ekki þetta bóttið. Já, þetta finnst mér alveg magna, það er í sund á hverjum og hvenær ferðu á mótnana? Sko, ég er alltaf þjálfa frá 5:30, svo tek á móti afreksfólkinu mínu þá. Klukkan 5:30 og þau eru búin milli 7:30 að æfa og hérna þá fer ég nú allt heim og græja börni mín, kem þeim áleiðis í skólan og svona. Já. Og svo finnst mér gott að fara þá ef ég er ekki að kenna í einhverjum skólanum að þá fer ég á syndi. Aftur? Já, þá syndi ég sko. Hittir ég upp á bakkanum. 5:30? Já. Ferðu þá til þess að þjálfa? Já. Hvaða unga fólk leggur það á sig að vakna klukkan 5 til að fara á sundæfingu? Afreksfólk er mitt. Já. Ertu með margt fólk á þinni konu? Já, við erum hjá sundfélaginu án erum við með tæp af 300 iðkendur og afreksópurinn telur 21 sundmann sem æfir hérna í Akureyrarlaug og megnið af þeim, 70% af þeim sundmannum, eru að æfa 2 dag. Sund og eins og dag þrek. Þannig að þau fara líka í hérna, lyftingasalinn og lyfta þar og styrki sig. Þau fara líka eins og vik á gönguskíði og eins og vik farið hotyoga. Þannig að þau eru að æfa svona 10-12 æfingar ásamt öllu, sem sagt með öllu. Hvað, sko, þarf ekki í rauninni alltaf að vera pínur til gaman? Jú, það er alltaf lykilatriði og ég sé alltaf að þú getur gert allt með glöðu barni. Getur alltaf leift þeim að náð því besta út í þeim og hefur gaman með þeim og þú þurft að hafa þetta fjölbreytt. Og þess vegna mjög skemmtilegt að geta að blanda saman til þessi fleiri íþróttagreinum. Og við hefum verið að vinna svolítið mikið með gönguskíðahópnum hérna. Já. Og það er það sem ég hef verið að nýta mig hérna fyrir norðan. Að við erum algjört gósin land með skíði og sund og fullt af íþróttum sem getur blandað saman. Já. Og íþróttafélögin eru tilbúin í alls konar samstarf. Já. Og ég hef bara mikla trú á að kross þjálfa fólk að ekki vera of bundin í minni græn af því þú lærir alltaf nýjar hreyfingar og meðvitaður líkamsstöðu og ýmislegt annað sem hún lærir gegnum aðrir íþróttir og fyrir utan að hafa félagsleg tengslin. Og þú byrjar að segiru hvað gömur að synda? Ég var, mamma syndi alltaf með mig á bakinu. Já. Þannig að ég var bara ungi á bakinu. Pabbi minn gerir það í mitt, ég læri að synda svo líf. Ég var bara nokkra ára. Já. Þegar þú byrjar? Já. Og hefur alltaf haft áhuga á þessu? Já, mér líður rosalega vel í vatni. Já, þú ert fiskur. Ég er fiskur. Já. Ha, ábyggjulega. En hvernig er þetta til að þú ert frá Akranesi, með mitt að það, sundrottningin er frá Akranesi. Og sko, þið eru að svamla í þessari litlu laug. Já. En svo er þessi fræði Langisandur. Já. Sittuð í sjónum? Já, já. Það var leiksvæði. Leiksvæði var þetta og svo krókálum eða lónir upp fyrir neðan húsi heima. Já.
og svo var svona klettarnir þar út frá svona rif sem að snýri alveg að í rauninni Snæfellsjökli. Já. Þar voru við náttúrulega að príla og stinga okkur út í sjóinn þaðan og þetta var að leiksvæði, það var sjórinn. En hvernig gastu sko sameina, hvernig verður hægt að sameina svona mikla sundæfingar og skóla? Já, sko mér, fyrir mér var það ekkert vandamál hér heima, þegar veist í menntaskólanum, nám lága alveg ágætlega fyrir mér og þurfti ekkert mikið að fyrir því. En svo sá ég fyrir mér að ég þurfti að fara erlendis til að geta gert háskólanámi líka. Þannig að mér var boðin fullur námstyrkur. Hvar var það? Það var í Alabama, Bandaríkjunum. Eru miklu sindarar þar? Já. Og við vorum í topp fjórum liðan, hefst fjóra hæsta liði í Bandaríkjunum í fyrstu deildinni. Já. Þannig að, og ég var með meistaratitla þar í háskóladeildinni. Já, já. Þannig að við vorum með mjög sterkt lið, en við vorum mjög alþjóðlegt lið. Já. Þjálfarinn frá Suður-Afríku, hann var fyrir heimsmeistari. Fyrsti mann að fara undir 50 og 100 skrið, fór 48-6. Það var 1976 og hún fekk það ekki gilt af því að það var sem sagt aðskilnaðarstefnan þá og Var hann felldur? Hann var, nei, hann var hvítur og hann var í Bandaríkjunum og það var felld allt sem Suður-Afríka gerði. Já, Suður-Afríka, eða við það. Já, já, alveg sama hvað þeir gerðu. Já. Já. Þannig að það var að synda í Bandaríkjunum þá og var í sama skóla við ég var í. Og hérna, en það fekk það aldrei viðkend. Þannig ég var þar í fjögur ára og setti vera í Kanada í tvö ár. Nú tókst að læra. Ég er íþróttalífeðlisfræðingur. Íþróttalífeðlisfræðingur? Já, ég er sett lífeðlisfræðingur og íþróttafræðingur og síðan tók ég master í íþróttalífeðlisfræði. Ragnheiður Runólfsdóttir, íþróttalífeðlisfræðingur. Og sundrötning. Og sundrotning, að sjálfsögðu. Ekki gleyma drottningatitlum. Nei, en hérna, sko, þú, sundrotningi sjálf, þú ert búin að taka þátt í heimsmeistaramótum, Evrópumótum, Ólympíuleikum og hverju sem er. Mm. Og smáþjóðuleikum. Mm-hmm. Hefur þú gert að unnið þar þegar þú sendir þar? Ég held ég sé að það með flestu velunin af öllum sem að tekja þetta. Aha. Er Það er smáþjóðuleikar í ár. Það er smáþjóðuleikar í ár. Já, hér á Íslandi. Nú verði það hér? Já. Ég verði sjálfbúðalið þar. Já, þeir hafa verið að auglýsa eftir sjálfbúðalið. Og þá hefur Ragnheiður Runólfsdóttir sagt, ég ætla að vera með. Fer eitthvað að þínu fólki héðan frá Akureyri til þess að keppa það? Það náttúrulega er ekki komið í ljós ennþá. Það verður valið núna meistaramótin í apríl. Mm. Og ég vænti þess að ég náði allan að... Já, ég held ég að ég vona á tveimur. Já. Ragnheiður, sko, þú ert valinn, þú syndir, nært gríðarlegum árangri. 1988 fórstu á Ólympíuleika. Já. Og hvar voru þeir? Seúl. Suður-Kóreu. Það var nú alltaf hægt að fara lengra. Nei. En hvernig var það fyrir því? Hvað varstu gömul þá? Ég fætt 66, þannig er 20 og... Já. 22? Já, verið á 22, ég er í nóvember. Þannig að ég hef verið á 22 öðru aldursári. Já. Og hérna, það var alveg magnað. Það var mjög sérstakt, náttúrulega að fara til Kóreu og gera það náttúrulega hverjandi. Nei. Svo bara að upplifa að fara á svona stóra leika. Ég var náttúrulega búin að upplifa marga áður sem já, bara áhorfandi. Já. Og hérna, og líka bara búin að fara á smáþjóðleikana og búin að fara að kynnast Ólympíu andanum og öllu þessu sem er rosalega mikilvægt. Og hérna, og þetta var bara frábær upplifun. Þetta var mikil, ég bætti mig líka, ég var ánægð með það, ég setti Íslandsmet í öllum greinum sem ég sinnti. Já, þú gerir það? Já. Og ég var ekki eins framanlega í heiminum þá eins og 92 Ólympíuleikana því ég fór seinni leikana mína. Já. Þannig að mjögst, ég nálgaðist þá annan hátt. Þá var ég búin að kynnast sigur bræðinu. Mér langaði náttúrulega bara að vinna medalíu þá. Já. Sem ég hafði alveg burðið að geta til en það tókst ekki. Það tókst ekki? Nei. En sko, bara þeir sem hafa taka þátt í einhverju svona menn finna fyrir þessari miklu spennu sem að jafnvel lamar menn alveg sko. Já. Hvernig leiðir? Þú ert komin í sundbólinn og Ragnheiður Runólfsdóttir frá Íslandi og kemur í sloknum og allt þetta. Já. Hvernig líður fólki þegar það er að fara að taka þátt í Ólympíuleikum
og það hálfur heimurinn að horfa á. Já, ef ekki allur. Ég elska þessa spennu, sko. Ég elska keppni. Er það? Ég elska rössið. Mér finnst það geðvikt. Og gefur það þér orku? Já, ég var alveg fór yfir tímabil á fyrra á sundæfinni sem að ég höndlaði ekki spennuna og fík alveg út, sko. Og klúðraði hlutum og maður læri bara. Og það alveg eðlilegt að gera mistök og læra þeim. Já. Og hérna, þetta eitt af því sem maður þarf að læra að stjórna og veist, að halda spennustíginu réttu. Hvernig getur stjórna því? Ég meni, ég veit að stjórna þessu. Þannig að efri hæðin, hún skiptir svaka máli. Já. Sérstaklega maður komið þarna líka eins og ólympleikunum. Þá ertu sendur frá í rauninni þínu liði, þínu þjálfara næstu klukktíma áður en sundið þetta í rauninni. Og þá gengur í gegnum að fara í fyrst í eitthvað prep herbergi og síðan ertu að fara í fyrsta riðla herbergi og þar eru allir sem keppi greininni og þá eru náttúrulega allir að sækja alla út, sko. Og síðan hefna, ferði inn í lokaherbyggið og þá það bara riðillinn sem þú keppir í ráð þarinn. Og þarna ertu að þvælast um í þessu umhverfi í svona 45 minútur. Já. Það rosa erfitt. En hvar hefurðu náð á svona stórmóti, hvar hefurðu náð bestum árangri? Sko, ég hef mikla náð á inn á Evrópumeistaramótum og svona í úrslit og pöllum og svona. Já. En ég var með 7 í heiminum í Brynkusundi. Tumbali. 7 í heiminum? Já. Það besti árangur sem ég náði. Hvaða stelpur voru fyrir ofan þig? Hvaðan voru þær? Það voru... Bara víða? Já, það voru bandarískar tvær sem ég kefti mikið með á meistaramótunum í Bandaríkjunum. Já. Og þær voru reyndar ekki í háskóla því að þær fengu greitt fyrir... Já, voru bara í vinnu? Já, þannig að það fáður ekki að keppa í háskóladeildinni. Já. Og þú fóðu greitt fyrir að vera í skóla, sko, að þetta er bara amerikan, maður auglýsingar og annað, veist, þeir voru að auglýsa einhverja vörur og slags og fengu nokkra miljónir. Og svo enn voru bara frá Evrópu og svona þetta fólk sem ég þekkti mjög vel, sko, og ein Norrlanda. Já. En hún náði hann ekki samt að við náðu hvorið að vinna á olimpleikunum. En það er eins og ég segi, sko, þrátt fyrir það að stundum kannski, eins og ég segi, klúðra maður hlutónum. Já. Og svo koma góðu stundinu þegar vel gengur. Já, já. Og það bætir það upp. Já, já. Það er bara þannig. Já. En sko, hvernig ósköpunum stendur á því að þú, sundrottning, sunnan af Akranesi, ert komin til Akureyrar til þess að hvað, þjálfa? Mm-hmm. Hvernig stendur á því? Varstu bara beðin að koma? Já. Varstu til? Ég var klár, ég var alveg klár í breytingar og ég var á þannig stað í lífinu að ég alveg til ég að prufa þetta alveg. Til að prufa? Já. Og til ég að vera komin á sundæfing frá 5-6 á mánara? Já, ég gerði það hvort þið fyrir sunnan. Já, var það? Já. Já, og hvað segir þau meira? Varstu bara beðin að koma og... Já, ég var bæðist þessi vinna og hérna, ég var búin að, hérna, ég skrifaði undir og skellti mér norður. Og var ég bara með leiguhúsnæði hérna. Það var nú erfitt að fá að leiguhúsnæði hérna. Já. Það alveg fára það. Já. Að fólk vildi bara ekkert að ég settist að hérna. Og svo? En svo það hafðist. Og krakkarnir mínu komu með mér. Ég er með þrjá krakka. Á hvað aldri? Strákur minn tvítur. Og var kláraði stúdentspróf og er farin að heiman í bili. Aha. Fyrir að vinna út í Noregi. Svo ég eina stelpu sem er 13 ára að vera 14, fermast í vor. Já. Og svo er ég með einn 11 að vera 12 ára. Og þau eru öll búin að vera í sundu og hann var í landslífsverkefnum og þurfti reyndar að hætta því að það var bara svo dýrt. Já. Og ég náði ekki að fjármagna það. Þannig að... Náðir þú ekki að fjármagna manneskinn sem er búin að gera svona mikið fyrir land og þjóð? Já. Gasti ekki, var ekki þetta hjálpa mér eitthvað pínu? Æ, nei, ég hefði örugglega ekki þegið það svona. Já, þú ert bara, þú ert sjálfstæð konar að stendur á þínum ein fótum. Nákvæmlega, það var ekki verið þannig. Hefur það alltaf verið svona ákveðinn og sko örugg í samanlita? Ég fekk hellingshjálp, sko, ég átti frábæra fóröldra og á frábæra mömmu en þá. Pabbi er reynda dáinn, en þau stuttu mig alveg rosalega. Þannig að ég var bara heppin þar. En í dag er þetta bara orðið öðrisi, sundsambandið á ekki pening. Og... Það var aldrei átt pening. Nei, og svo bara
á enga stuðningsaðala eða ekki marga. Þannig að þetta hefur gengið rosalega illa að fá peningin í sundið. En hvernig er staðan á þessu hér þar sem þú ert að vinna hjá Óðinni og Akureyri? Óðinni. Óðinni hefur staðið sér frábæra. Þeir eru duglegar að styrkja við sitt afriksfólk og borga alltaf 2/3 hluta af öllu þeir sem þeir fara eða þeir sem lendur á sundmanninu. Og það hefur aldeilis gefið þeim kleift að fara í þau verkefni sem að þau hafa haft kost á að gera. Já. En hvernig var tekið á móti þér? Líður vel? Mér líður mjög vel, ég er búin að kaupa mér húseign og allt þetta. Nei, hei. Jú. Það er þetta. Þannig þú ert að vera Akureyringur? Ég verð það ábyggilega aldrei. Verður alltaf skagamaður? Ég er alltaf skagamaður. Guðlaug glöð. En hvernig er með sko önnur áhugamál? Hefur einhver önnur áhugamál heldur en þetta? Já, ég. Nefndu mér. Íþróttir. Bara heist yfir? Já. Mér finnst íþróttir frábærar. Horfir á fótbolta? Já. Ég horfi á allar íþróttir. Aha. Já, ég elska fótbolta. Já, það alltaf ekki takt annað þegar maður frá Akranesi. Nei. Já, ég spilaði fótbolta sjálf. Og spilaði bolta? Og handbolta. Og þú spilaði handbolta? Ég kunni nú ekkert í handbolta á Akranesi. Ég var samt Íslandsmeistari. Með hverju? Með í, já. Í hvað flokki? Annar dæl kvenna og ég var í þriða flokki þá, en ég spilaði fyrir kvenna. Já. Nei, ég er bara gattast. Við erum geggja góðar, sko. Já. En hvernig sérðu þetta fyrir þér? Hvernig sérðu framtíðina fyrir þér í þessu? Sundinu, eða? Já, bara svona hjá í lífinu og tilverunni. Já. Bara bjart. Þú er bara að binda því hér, já. Í bíli. Já. Kaupaður hús og komið með lán og allt. Komið lán og allt. Já. Já, allt því sem því fylgir. Já. En þú vinnur mikið. Já, ég verð ekki að það. Þú, sko, það er ekki bara á sért að hérna þjálfa. Nei. Þú ert að kenna líka. Ég er að kenna í nokkrum grunnskólum. Í nokkrum grunnskólum? Já. Ég er með fastan dag í Innustaskóla og fastan dag í Brekkuskóla. Kenni mest í Brekkuskóla. Já. Svo er ég svona fljótandi kennari. Ég er bara að fæ uppringingar og droppa í þann skóla sem vantar. Og kenni bara hvað sem er? Já. Tristum er alveg í það. Þú gerir það? Já. Ég verði íslenska kennari sem hefur fæði það samt. Nú? Ég er ekkert mjög góð í íslensku. Heyrðu, hérna, komstu með einhver hlut sem alltaf sýnir mér? Já, ég tengi ekkert sérstaklega við hluti, en þessi hlutur hefur fylgt mér sem ég var 10 ára gömul. 10 ára? Jeps, hann fer með mér allt, eða þetta fallega handklæði. Ég myndi þetta að vera í afhverskuna klúturinn á borti. Já, rík klúturinn, sérðu náttúrulega slitt flötinn hérna. Já, mikið er þetta skemmtilegt. Fékkstu þetta þegar varst 10 ára gömul? Já, í afmælisgjöf frá frænku minni, henni er Stínu frænku. Og þá ertu byrjuð að æfa sund? Já, ég hef verið byrjuð að æfa sund. Helgi Hannesson plataði mig í sund. En þú ert búin að nota þetta? Þetta er vel nýtt handklæði, búin að fara í allar heimsálfur. Það sem ég ferðast mikið og hérna með sundið og... Þú hefur það alltaf með þér? Ég hef alltaf með mér. Þetta er hérna my security blanket. Það er þessi svona hjátrú sem að fylgja oft íþróttamannum. Já, kannski. Ég hérna... Stína frænka var líka einstök manneskja og góð manneskja og mér þótti alveg einstaklega vænt um svo konu og hún þýtti mikið fyrir mig og mér þótti allt svo vænt um allt sem hún gaf mér. Hún gaf mér Nancy bækur í jólagjöf og svo gaf mér þetta 10 ára afmælisgjöf. Og þetta áttu ennþá? Þetta ég ennþá og allar Nancy bækurnar. Ertu þá búin að nota þetta líka mjög mikið? Já. En ég er hætt að nota það því ég held að það myndi hrynja í sundur ef ég myndi þóða einu sinni viðbúin. En þú ert samt alltaf með það? Já. Og í sundtöskunni þinni? Já. Heyrðu, en sko, mér langar svo til þess að fá að sjá, sko, ertu ekki með eitthvað velunum heima hjá þér og svona? Nei, herðu. Það er ekki svo þér? Nei. Ég er rosalega lítill safnari og hérna, ég gaf Íþróttabandalagi Akraness velunasafnið mitt og þetta er svo stort og þetta er svo mikið. Já. Þetta er ótrúlegt magn. Ég leti þetta fara á safnið hjá Akranesi. Já, það er magnað. Og hérna, mér fannst þetta tilheyra sögu Íþróttabandalagi Akraness. Og ég er bara stolt að vera hluta fyrir sögu. Já. Stór merkilegur sögu. Já. Og hérna, já, þar er allt mitt velunasafn og allar úrklippubækurnar. Mamma var náttúrulega rosalega duglega. Klipp út og geyma og ekki bara mig, heldur sundliðið, því ég elst upp í mögnuðu sundliði. Við vorum
meir en helmingurinn af liðinu sem voru hann í lauginni var í landsliðinu. Hverjir voru, nefndu nöfn? Ingólfur Geirsson, Ingi Þór Jónsson. Já. Og þeir voru kallaði Skaðadú, þetta náttúrulega ég elst upp með þá. Gaui Guðmunds náttúrulega undan mér. Hann náttúrulega verður íþróttamaður ársins 71. Og svo ég 20 ára setna. Þú varst íþróttamaður ársins, ég gleymdi að tala það. Það er Já, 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 en það komið þá allavega. Og svo hérna, ég með svo mikla stjörnir sko í liðum minni. Svo fyrir utan það, við vorum svo mörg og við vorum öll skipta engu máli, við börðust þarna bara hvert stað fyrir, veistu, við vorum svo mörg að við vorum 12 til 16 á æfingu í 12 hálfsmetislag og getur rétt ímyndaðir. Já. Við vorum bara, og við fórum ekki fram úr, við fórum yfir fólk, við sigldum yfir fólk. Það var einu leiðin, annars myndur skella á næsta mann. Og það var óþolandi þegar Ingi Þór greip kannski í öxlinn á mér og ítti mér undir sig og hann synti yfir mér. Og synti yfir? Ég var brjáluð. Það gerði mig bara betri manneski sko. Aja, bæði sundmanneski og manneski. Og manneski. Aja. Og það var svo gaman hjá okkur. Við vorum alltaf að gera eitthvað. Og ég er alltaf jafn gaman í sundinu. Já, það er málið að það er að hafa þetta skemmtilegt. Já, það er náttúrulega partur að þessu sko. Já, þetta er erfitt sport og það er rosalega mikilvægt að hafa þetta skemmtilegt. Já. Þetta er ekki auðvitað sport. Ég myndi ljúga. En þú náttúrulega hvetur alla til þess að fara og það að synda? Já, tvímanalaust. Það er bara að læta líður svo vel og hreinsa með einu skítum. Ragnheiður, takk að mynda þér. Já. María! María, passaðu hausinn. Þá erum við komnir á einna vinnustofanum minnar Ragnheiður. Jæja Ragnheiður, þetta er vinnustofur þinn. Já, býta eins. Ragnheiður, passaðu að hægja ekki á þinn í snúningana. Hann hættu að hafa vinnu niður. Já, vinnustofur. Þú eru að fyrirgefa sko, ég ætlaði ekki að þekka þig, ég hef ekki séð þig í fullt sem áður. Nei, þá ég hef heyrt hennan áður. Hefur heyrt hennan áður? Já. Jæja, þá viskaði þig ekki. En þú ert með alla þessa krakka núna í þjálfun. Já. Á þessum tíma undir kvöldmat. Hvenær komstu hérna í morgun? Ég kom innan hálfsessleiti. Og ertu búin að vera að í sundi og íþróttum og kennslu í allan dag? Já, bara á þessu sæður. Og ekkert ferðið heim? Nei. Og ekkert borðað? Jú, ég fekk mér að borða til skóla. Ná, hvað sagði mér að þetta borða þar? Fyrstu borðið. Voru fyrstu borðið? Já, Júli sáði mér. Já, er það ekki gott? Jú, ég er best. Hvaða krakkar eru þetta? Þetta er alveg svo brinn. Já. Og hérna, þetta er elsta hópurinn í sundfélaginu. Já, og hvað eru þau gömur? Þau eru frá 14 ára upp í 18. 14 upp í 18? Já. Hvað endast þau svo lengi? Svona út menntaskóla ári. En það er svolítið annað með krakka í sundi, heldur mörgum öðrum íþróttum. Það er svona, fá þau það sama útörðu þessu. Ég meina að það er svo margir sem eru að stíla upp á það að fá peninga útörðu. Já, já. Þau fá ýmislegt útörðu sem ekki pening. Já, hvað fá þau útörðu þessu? Mjög helbrið lífverðna, flottan strokk og mikla samverðstundir og þetta er rosa gleði hérna. Ég sé ekki fíla andlitið núna. Nei, nei, ég segja það, ég sé það. Ég meina ef þú ert með brosandi fólk þá það gefur þið nú. Já, ég sá að það varst að sko leiðbeina, hausinn beint og eitthvað svona tekur þau eftir. Geturðu séð hvað er að hjá hverjum og einu? Já. Reyni allan að gera það, já. En það er náttúrulega stundin hérna vittnar er ekkert skipni. Nei. Ég sé ekki neitt. Og þakka fyrir þau eru allir núna í að það. En mér finnst þú þegar maður kemur hérna, stendur hérna á bakkanum, er þeir ekkert kalt? Nei, svo þau eru ekkert kalt. Já, ég segi það, en er þeir ekkert kalt samt? Nei. Hreyfir þau eitthvað? Já, ég labba alltaf með, stutt. Já. Ég labba marga kílómetra einu. Er það? Já, já. Hendur, krakkar, kútustala. Gerir þessu klára kútustala. Kútustala. Já. Ég er þið klár, ekki spara en kút. Jæja, ég skal bara segja þessu hér. Já, skildir þetta? Ég skildi ekki eitthvað einasta orð. Þetta kemurst. Þetta var 400 með spaða, minni spaða kút. Já. Spaða kút er þetta talum. Mittifatta kúti.
Já. Ríkari, síndu millifatakvöldin, þetta er millifatakvöldur. Já, heldur maður þessu mikið læra hana. Já. Já. Mér sátt uppi eftir það ráða við. Sko, Edison var ekki búin að finna upp svona millifótakúl tegar ég æfði sund. Nei. Næja. Og svo eru þið með hvað? Svo eru við spaða til að styrka hendurnar. Þetta allt í styrkingar? Já, mér stóra spaða. Þeir sem eru komin lengt eru með stærri spaða sem hafa meiri styrk í höndunum. Já. Bara með þau teknik, það ekki það haldið. Þau þjóta hérna fram og tilbaka og þú sagði 400 metra? 400 sinnum 400? Já. Og svo fara 12 sinnum 75 eftir það. Og fylgistu með hverjum og einum á þessum tímabili? Já, ég bara stúkaði niður, þannig að ég tekst afhuglega kannski fyrstu tímabili komið fyrstu. Já. Drefið er meira. Þegar þú kemur heim í kvöld, hvað verður klukkan? Núna 8:30. Hver sér matinn? Ég, við fórum seint. Við fórum seint? Hvað þarf að hafa í matinn í kvöld? Ég ætla að hafa, fisk. Er það ekki gott? Það best. Passar þið mikið upp á góðan mat? Og börnin ánægði með það? Já. Viljið þið ekki pizzur? Nei, þið ekki hefum pizzur. Er það ekki? Ekki nefnum mínu pizzur. Er Nei, drengur minn átti að vera sem dæmi, hann byggði Norrið núna. Já. Nei, vinna, byggði Norrið. Heyrðu, þetta alveg ótrúlegt. Ég ætla ekki sund. Ekki núna. Nei, ekki núna. Það ræðast ekki að fara sund. Klukkan er svo margt. Nei. Gaman hitt að það. Það er ekki komið kósi sund að lega það? Jú, alveg örugglega. Það eru harðanut og allt hérna hitt pottanum. Ég ekki að tjóka mig. Gaman að sjá þig. Sömmulegis. Gangi ég vel. Takk fyrir. Bless. Bye. Ég steig mín fyrstu skref með mannesku sem ég fann reikandum alein en dró allan máttum ég eftir árað langa ferð með svartan fán og sverð Ég steig mín fyrstu skref við stigum okkar fyrstu skref